Dino D-30D adalah mesin penghitung uang yang dapat menghitung lembar uang, dan mendeteksi uang palsu rupiah emisi baru dan lama. Memiliki layar utama LED, dan satu buah layar ekstra LED. Dan fungsi fitur utama lain seperti, penghitungan batching, penghitungan pengakumulasian, dan mode penghitungan otomatis manual. Mesin Dino D-30D ini juga dapat mendeteksi uang palsu dengan akurat. Mendeteksi dengan sensor ultraviolet dan sensor magnetik. Jika terdeteksi uang palsu, mesin akan berhenti dan akan menampilkan pesan error.